Son Sulu, Caesar o Nicodemus. Eri olemen mie eta Nicodemus. I son kawait men ren men susako mekisen puinen tarsi. Poong eo ol mena chapwaitong ren Caesar o pachuanong. Rabai, sa pachuanesa makomu son patakamen me pakatarta sang ren coach. Pue kisoche emen mekakuya kilal pukach. Mekomkin kachin wiya ma coach soche kachin yeyang. Caesar sap kachin sapang masani. Iintayanguk ni melel. Memen me soche ipsapal e soche pankak kilang wain coach. Nicodemus pachuanitag. Yatuan aramas maalaramen e pankak iputisapal. Melel me e pankak pureng petalong nan kabetan ine o pureng iputisang. Caesar sap kachin sapang masani. Iintayanguk ni melel. Soche emen kak petalong nan wain coach ma e soche pan ipuki pil ongen sarawi. Pali utuk kin iputisang aramas a palingayan sang ngeno. Kater purya moikila e intayanguk magkumail koras utan pan ipsapal. Kisiniyang kin ipla wasa me e anane. O kakin rongile ap kasesa wasa me e ipitosang ye te wasa me kin iplang ye. Eri yeituan emen me ipukiti ngeno. Nicodemus apil pachuan itak. Yatuan me pukach arka kuyawi. Caesar sarkachin sapang masani. Son patak lapalap en Israel men kowe. Ake ap socha wewe kituan me pukach. Iintayanguk ni melel. Sakin kosaya mekan mesa weweki. O sakin kateta tuan mekan mesa kilanger. Ap soche emen remail memen kamelele ach katete. Kumail soche kin kamelele ye ni anso me ikinintayang kumail tuan mekan me pitsambawad. Eri, yatuan amail tan kak kamelele ye may panintayang kumail tuan mekan me pitnanlang. O soche emen me kuatala nanlang. Iyeche me kachtito sang nanlang. Yei I nein aramas. Eri, nintuan Moses e langata serpent meche men nan sapcheno. Ituan nein aramas e utan pan langata. Pwe memen me poson la I en an kumor sochuk. Pwe yei uan coach e kachin lalala sampa me e kachkitoki sabol meyeros. Pwe memen me kin poson la I en ter salongala a en an kumor sochuk. Pwe coach socha kachin paronetong nin sampa sabol meyeros pwe en katekata sampa. A pwe en kamorala. Memen me poson I socha pan takatikta. A memen me socha poson. Yei I me pakatiktar pwe ki e socha poson sabol men coach yeros. Eri, yech tuan kateiko. Maraino paratonger nin sampa. Ap aramasakan pakong rochoroch. Laut sang maraino. Pwe ki arailkin uyameswet. Pwe ki memen me kin uyameswet kin kailong ki marain en memelel. O esocha kin men paratong marain wach. Pwe ki esocha mauki e uyaswet kan en sansalta. A memen me kin uyamemelel kin paratong marain. Pwe maraino en kasaleta me e uyakan pasan ki e peikyong coach. Caesar o son. Murin mapukach, Caesar o sabwal mechuan patako, ap kachlang sabwan sutia. E kachin yeyang rail kach wasaw erein ansokis o uya peptais. Son pil uya peptais nan inon. Mesocha tosang salim. Pwe kipil chocho miya wasaw. Aramasakan apkin koyeilare, iyarkin peptaisi raila. Pues son saikin cha saltiyong nan imachang. Eri, agay nain son chon patako ap chapiata akamaykiyong men susamen tuwen arail chiyak en kamakal. Irail kotong ren son o intayong. Son patak, kom chamachaman ol meyeyang komuy palio sorden, ma komuy kin katete tuwe. Eri, uya peptais an sawach, o aramas koros kin koyeilare. Son ap sapang inta. Socha emen kak an kimekoch makoch socha kachkiyong. Pain kumail me son katete
ni A entire, kaiten ngay masaya, ap ipekatartamawe. Olemen meli kamot mire, yei me ol kamot. Akan pakapan ol kamoto, kin umpe o rongorong. O ekin pereperen ni anso me erong ngilen ol kamoto. Ime kareta mech peren unsaklar. Ola utan pan lapala, ange ipan chikla. Ime kachtito sang nanlang. Ime kachtito sang pewe, yei me lapalapasang me koros. Ime koto sang nin sampa, yei kisen sampa. O ekin koskosoya mekan mepit sampa. A ime kachtito sang nanlang, yei me pewanangin me koros. Ekin kachin mamasani mekan, me ekachin utial o karonge, ap soche emen mekamelele sabol me kateteo. Memen mekamelele sabol me kateteo, pan kasale kita me coach me melel. Pueki me coach kachin paranetor, kin kachin mamasani masanen coach, pueki coach kachkiyonger ngane unsak. Sama kachin kupur limpak ong sabol me yeros, o kachkiyong nin lime me koros. Memen mekin poson la sabol me yeros, yei mekin an kumeur sochuk. A memen me socha kin peikyong sabol me yeros, e socha pan kilang meur, ap engyang en coach pan mimire kokolache.